Ini bakyak palsu buatan si Memet. Pasti begitu. Hah? Iya nggak? Eh, Met! Kan gua udah bilang sama lo. Jadi orang tuh harus bersih diri, bersih tempat, bersih hati yang paling penting. Hah? Ah, udah biarin muter-muter sono lo. Sampai puyeng. Gua nggak tolongin lo. Bandel sih lo. Ayo kita pulang, Tong. Yuk. Eh, kurang ajar lu pada ya. Kaca gua lu pecahin pakai kelapa. Nih, lu rasain nih. Makan tuh. Awas lu ya. Nah, nih bakyak kira-kira bisa bikin kita lari secepat angin nggak ya? Ya, Mak, gimana mau tahu? Coba dulu, Mak. Ya, iya, Mak, coba. Bismillahirrohmanirrohim. Kok kagak lari-lari, Be? Coba Emak bantu sambil lari, Mak. Iya. Bismillahirrohmanirrohim. Brengsek banget. Oh, lagi ngapain sih, Po? Pakai tiarap segala, udah kayak latihan abri. Udah tahu, udah kayak kura-kura. Apa lo ketawain gue? Berani lo sama gue? Nih, rasain nih. Bakyak ajaib gue nih. Makan nih. Nih, satu lagi nih. Syukurin. Berani lo, ada gue lagi. Kamu udah kagak, kagak. Tong, Dari mana lu? Ya kemana-mana, Pak Ustadz. Cuma jalan-jalan doang. Oh, ini siapa yang lo bawa? Ini sepupunya Entong, namanya Nurul. Nurul, kenalin tuh. Itu namanya Pak Ustadz Somad, guru ngajinya Entong. Kalau itu Pak Sabar, kalau itu Pak Jamileh. Yaudah, Tong, lu jaga ya bakyak super itu. Jangan sampai jatuh ke tangan orang yang nggak baik, ya. Iya, Pak Sabar. Ngomong-ngomong, mak lu ada nggak di warung? Tat, lu apa-apaan sih? Gue nanya bakyak, lu malah nanyain Fatime lagi. Ya nanya aja, orang mau ngopi di sono rencananya. Tadi Pak Naya udah bikinin kopi di rumah. Nah, emang sepet ngopi ente. Alasan aja lu. Yaudah, gue balik dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kebenaran nih, Tong, ya. Lu jangan pulang dulu ya. Lu bantuin gue bersihin nih musola. Iya deh, Pak Ustadz. Ayo, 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 ayo. Ya. Gue masih bingung. Sebenarnya gimana sih cara makin yang bener di bakyak? Gue tuh ngikutin saran lu buat wudhu dulu sebelum make. Tapi tetap sama aja. Nah, pasti waktu si bos wudhu niatnya yang kagak bener kan? Sama aja lu. Bos, kan yang lari cepet belum dicoba. Cepet ya? Iya, lari cepet. Iya. Nah, yang lari cepet kita coba sekarang. Iya. Tapi gue nggak mau sendiri. Gue maunya barengan. Nah, gimana caranya belum tahu. Gini, lu bertiga baris di belakang gue kayak main kereta-keretaan. Nah, terus gue makin di bakyak, gue lari, lu kan jadi ikut-ikutan. Oh, iya. Yuk, yuk. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Tong. Sini. Iya, Pak Ustadz. Gua mau nanya nih sama lo nih. Lo masih inget nggak nih? Coba Nabi pernah bilang apa soal kebersihan? Hah? Ah, iya, Pak Ustadz, Entong masih ingat. Inna zopatu, Inna zopatu. minal iman. Minal iman. Kebersihan itu sebagian dari iman. Hebat, hebat gue, Tong. Emang lu satu-satunya santri gue yang paling pinter. Tuh, dengerin Nurul. Contoh tuh Abang Tong ya. Gara-gara dia pinter ngaji, tekun ngaji, dia tahu segalanya tuh, ya. Iya Pak Ustadz, Nurul juga sering ngaji. Suka ngaji. Siapa yang ngajarin? Ustadz Jalal. Ustadz Jalal. Oh, Pak Ustadz sih kenal sama Ustadz Jalal. Itu tahu nggak teman Pak Ustadz waktu mondok dulu? Bagus dia tuh, ya. Jangan bandel kalau lagi diajarin, ya. Aduh. Tong, bener. Tolongin dia, Tong, kesian, Tong. Ayo, pakai tuh bangkit deh. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Kok mati, Tong? Pak Ustadz, nggak jalan. Sekarang gue ngerti nih, Tong. Berarti itu yang lagi dipakai sama si Memet, itu bakyak yang asli. Nah ini nih, yang lo pakai sekarang nih, ini bakyak palsu buatan si Memet. Pasti begitu. Hah? Iya nggak? Met! Kan gue udah bilang sama lo, jadi orang tuh harus bersih diri, bersih tempat, bersih hati yang paling penting. Hah? Ah, udah biarin muter-muter sono lo, sampai puyeng. Gua nggak tolongin lo, bandel sih lo. Ayo kita pulang, Tong. Yuk. Tong. Dari mana lo? Ya kemana-mana, Pak Ustadz. Cuma jalan-jalan doang. Oh, ini siapa yang lo bawa? Ini sepupunya Entong, namanya Nurul. Nurul, kenalin tuh. Itu namanya Pak Ustadz Somad, guru ngajinya Entong. Kalau itu Pak Sabar, kalau itu Pak Jamileh. Yaudah, Tong, lu jaga ya bakyak super itu. Jangan sampai jatuh ke tangan orang yang nggak baik, ya. Iya, Pak Sabar. Ngomong-ngomong, mak lu ada nggak di warung? Tat, lu apa-apaan sih? Gue nanya bakyak, lu malah nanyain Fatime lagi. Ya nanya aja, orang mau ngopi di sono rencananya. Tadi pan Ayah udah bikinin kopi di rumah. Nah, emang sepet ngopi ente. Alasan aja lu. Ya udah, gue balik dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, kebenaran nih, Tong ya. Lu jangan pulang dulu ya. Lu bantuin gue bersihin nih musola. Iya deh, Pak Ustadz. Ayo. Ya. Gue masih bingung. Sebenarnya gimana sih cara makin yang bener di bakyak? Gue tuh ngikutin saran lu buat wudhu dulu sebelum make. Tapi tetap sama aja. Nah, pasti waktu si Bos wudhu niatnya yang kagak bener kan? Sama aja lu. Bos, kan yang lari cepet belum dicoba. Cepet ya? Iya, lari cepet. Iya. Nah, yang lari cepet kita coba sekarang. Yeah. Tapi gue nggak mau sendiri. Gue maunya barengan. Lah, gimana caranya belum tahu. Gini, lu bertiga baris di belakang gue kayak main kereta-keretaan. Nah, terus gue makin di bakyak, gue lari, lu kan jadi ikut-ikutan. Oh, iya. Ayo, yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Tong. Sini. Iya, Pak Ustadz. Gue mau nanya nih sama lo nih. Lo masih inget nggak nih? Coba Nabi pernah bilang apa soal kebersihan? Hah? Iya, Pak Ustadz, Entong masih ingat. Inna zopatu minal iman. Minal iman. Kebersihan itu sebagian dari iman. Hebat gue, Tong. Emang lo satu-satunya santri gue yang paling pinter. Tuh, dengerin dulu. Contoh tuh Abang Tong ya. Gara-gara dia pinter ngaji, tekun ngaji, dia tahu segalanya tuh, ya. Iya, Pak Ustadz, Nurul juga sering ngaji. Suka ngaji? Siapa yang ngajarin? Ustadz Jalal. Ustadz Jalal? Oh, Pak Ustadz sih kenal sama Ustadz Jalal. Itu tahu nggak teman Pak Ustadz waktu mondok dulu? Bagus dia tuh, ya. Jangan bandel kalau lagi diajarin, ya. Aduh, kenceng banget si Memet muter itu. Pakai bakyak super aja. Iya, Tong, bener. Tolongin dia, Tong, kesian, Tong. Ayo, pakai tuh bakyak deh. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Kok mati, Tong? Pak Ustadz, nggak jalan. Sekarang gue ngerti nih, Tong. Berarti itu yang lagi dipakai sama si Memet, itu bakyak yang asli. Nah ini nih, yang lo pakai sekarang nih. Tong. Dari mana lo? Ya kemana-mana, Pak Ustadz. Cuma jalan-jalan doang. Oh, ini siapa yang lo bawa? Ini sepupunya Entong, namanya Nurul. Nurul, kenalin tuh. Itu namanya Pak Ustadz Somad, guru ngajinya Entong. Kalau itu Pak Sabar, kalau itu Pak Jamileh. Yaudah, Tong,